dim fod fel air, a cariad gwerthfawr byr am calon ni. Gad dim fod fel air coeth o byr o dan. Sut gwna fi ymlaen, sut gwna fi'n sanctaidd, sanctaidd a ffyr i ti o'r, dwi'n dewis bod yn sanctaidd, wedi fy rhoi i ti fy meistr, parod i ufuddhau. Croeso chi yma i'r Gell, ac fel y gallwch chi glywed mae'n siŵr, dwi wedi cael dipyn o anwyd yr wsos yma ar myfyrdodau chydig bach yn arafach yn dod i'r golwg. Ond dwi yma heddiw, gan eich beithio'ch bod chi'n edrych ymlaen at benwythnos braf. Rwan, pa mor agored ydych chi efo'ch teimladau? Mae yna rai bobl sydd byth yn gadael i'w hemosiwn ddangos. Maen nhw'n cadw'r cyfan dan reolaeth. Maen nhw'n deud mae un o'n nodweddion cenedl y Saeson ydy'r stiff upper lip, mae rhaid i mi gyfadde mod i'n ama hynny pan fyddan nhw'n trafod, wel, pêl-droed neu griced neu rygbi. Mae eraill wedyn yn gwisgo eu teimladau yn gwbl agored, a phawb yn gwybod yn union be di ymateb nhw i wahanol sefyllfaoedd, be maen nhw'n feddwl a be maen nhw yn credu dylen nhw fod yn cael gwneud. Un o'n nodweddion yn oes ni ydy ein bod ni'n cael yn hannog nid yn unig i fynegu yn teimladau, ond hefyd i wrando ar ein teimladau ac i weithredu arnyn nhw. Mae yna rai fel Oprah Winfrey yn yr Unol Daleithiau wedi gwneud gyrfa allan o gael pobl i agor i calonnau i fynegu'r hyn sydd oddi mewn iddyn nhw ac i gyfiawnhau'n felly i ffordd o fyw gwahanol a llwybr bywyd. Roedd na adeg pan oedd disgwyl i bawb fod yn llawer mwy reserved yn roedd. Os oeddech chi'n galaru yna rhaid oedd cadw'r galar hwnnw'n breifat. Os oedd bywyd yn anodd, eto roedd yn fater o falchder eich bod chi'n cadw'ch gofid i chi'ch hunan. Roedd na norm a roedd pawb yn gorfod cydymffurfio iddo. Ond erbyn heddiw mae yna newid. Os dech chi wedi cael cam, rhaid i bawb gael gwybod. Rhaid i chi gael yr hawl, y rhyddid i fod yr hyn dych chi am fod. True to Nature, chwerlwyl Breian, y nofel Daniel Owen am Rhys Lewis. Mae fater o hawliau dynol erbyn hyn. Rwan, da ni'n gwybod fod Wil Breian yn siarad yn erbyn rhagryth rhai crefyddwyr i oes pan oedd yn sôn am fod True to Nature. Ac mae'r Beibl gyda geiriau eithaf cryf ynglyn â rhagryth. Mae'r syniad o fod yn un peth yng ngolwg y byd ac yn rhywbeth arall yn breifat, a beth sy'n cael ei gondemnio'n chwyrn gan Iesu ei hun. Yn llawer mwy na phechodau bydda'r mwyafrif ohono ni'n ei cyfrif yn rai difrifol iawn. Ond tydi cuddio teimladau ddim bob amser yn rhagryth. Ac yn wir, mae ar adegau'n gallu bod yn rinwedd i beidio gweithredu True to Nature. Yn noson o'r blaen, mi ges i gyfle i wylio cyfres ddrama ar y teledu. In Plain Sight oedd enw'r gyfres, drama digon garw i ddweud y gwir wedi i selio ar hanes Peter Manuel, dyn nath lofruddio o leia 8 o bobl yn yr Alban ym 50au'r ganrif ddiwetha. A'r ymgais wedyn gan Detective William Muncy i'w ddal. Rwan, roedd na rhywbeth am Peter Manuel oedd yn golygu i fod o'n mwynhau ymarfer pŵer dros rai eraill, meddwl i fod o trwy i gyfrwystrau hunan, yn gallu gwneud beth oedd o isio, a chael eraill i redeg o gwmpas yn methu i ddal o. O'n i ddim pa mor gywir oedd y portread ohono yn y ddrama, ond yn sicr, wrth i hwn wrando a gweithredu ar ei deimladau, neu gweithredu True to Nature, oedd yn gwneud yr hyn y byddai pob un ohono ni yn ei gondemnio. Ond os oedd Peter Manuel yn enghraifft eithafol, y gwir ydy fod yna rhywbeth o'i le ar bob un ohono ni. Pe byddwn ni yn gweithredu True to Nature, ddim ond yn gwrando ar ein heimladau gweithredu arnyn nhw,
Mi fyddech chi rwan yn gwrando ar un o'r creaduriaid mwyaf hunanol yn y byd. Un o'n nodweddion cymdeithas mewn trafferth ydy fod pawb yn gwneud yr hyn sy'n dda yn ei olwg ei hun. Dyna sut oedd hi yng nghyfnod y barnwyr, cyfnod tywyll iawn yn hanes Israel. Yn lle gwrando ar ein teimladau a gadael i hynny diffinio, beth am wrando ar hyn mae Duw am ein i fod? Gadael iddo fo yn diffinio ni. A chi weld y newyddion da ydy fod o, sy'n nabod ni'n well na ni'n hunain, di o ddim yn unig yn gallu deud wrtho ni beth ydyn ni, ond mae hefyd yn gallu'n newid ni i fod yr hyn mae o eisiau ni fod. Rhai wedi'n creu ar i lun a'i ddelw fo. Ac mwyn gwneud hynny, mae'n cynnig cyfnewid yn hen natur ni a mynd newydd. A dyna beth ydy upgrade ynddo. Rwan, mae hyn yn golygu o leia dau beth i ni sy'n meddwl am hyn heddiw. Yn gyntaf, os ydych chi'n dal i geisio creu rhyw berson delfrydol sydd mewn harmoni efo'ch teimladau hunan a ffeindio rhyw ffordd o fyw true to nature, yna mae gen i gynnig gwell i chi. Sylweddolwch na fedrwch chi byth fodloni eich hunan. Mi fydd na anesmwythyd yn eich calon bob amser nes i chi roi mewn i alwad Crist i droi a gadael iddo fo eich gwneud yn gyflawn. A phwy bynnag ydych chi, beth bynnag eich hanes chi, o droi ato fo, mi fydd o'n eich croesawu chi a breichiau agored. Ond i eraill ohonom, sydd wedi troi ac wedi cyflwyno'n calonau tlawd iawn iddo fo. Mae gynddon ni natur newydd, oes, ond mae'r hen natur yn glynu ynddo ni. Felly mae geiriau Paul wrth Gristnogion Ephesus yn addas i chi ac i finne. Rhaid i ni roi heibio'r hen natur ddynol oedd yn perthyn i'r ymarweddiad gynt, ac sy'n cael ei lygru gan chwantau trwyllodrus. Yn lle hynny, gadewch i ni gael yn adnewyddu mewn ysbryd a meddwl, a gwisgo amdanom y natur ddynol newydd sydd wedi chreu ar ddelw Duw. Rhaid i ni fod yn driw i'r natur newydd sydd wedi phlannu yno gan ysbryd Duw ei hun. Gadwch i ni weddio. Arglwydd yn Duw, dyn ni yn ymwybodol iawn fod yn bywyd ni yn rhyw frwydr, yn teimladau ni yn mynd un ffordd a ffordd arall. A da ni'n gwybod fel mae'n teimladau ni weithiau yn camarwain ni'n llwyr. Maddau ni o ddiwn tad pan da ni wedi crwydro. Helpa ni sylweddoli, mae'r ffordd i fod yn fodlon, yn llawen, yn gyflawn, ydy di gael di yn arglwydd yn y bywydau. Rhoi ni galon newydd, rhoi ysbryd newydd o'n mewn. A gad i ni fod, true to nature, y natur yr wyt ti am i blannu yn calonau. Amen. Wel, cofiwch am yr oedfa disul o Capel y Ffynnon, neu os gennych chi oedfa arall i fynd iddi, wel, gobeithio gewch chi fendith yn wir. Ac os fyddai'n iach, yna mi ddoi yn ôl wsos nesaf efo mwy o fyfyrwyr.